tüketebilirsiniz. 2. Zencefilli ve ballı öksürük şurubu. Öksürüğe çok faydalı olan zencefili aktarlarda ya da marketlerde kolaylıkla bulabilirsiniz. Ancak bu tarifte kullanacağınız balın mutlaka doğal olması gerekiyor. Ama doğal balı bulabilmek o kadar kolay değil. Marketlerde doğal bal diye satılan ucuz sahte balları kullanırsanız bu şurup değil, maalesef zehir olabilir. Lütfen buna dikkat ediniz. Zencefilli ve ballı öksürük şurubunu hazırlamak için 30 gram zencefili 240 gram bala ekleyin. 5-6 dakika karıştırarak zencefil özünün bala karışmasını sağlayın. Daha sonra bu şifalı karışımı aile bireylerinizle afiyetle tüketebilirsiniz. Bu karışımdan günde 3 tatlı kaşığı yiyebilirsiniz ve aç veya tok olmanız fark etmez. 3. Gül hatmi